pakéling wanti warsa ipun sané kaping kalih, Pinandita Sanggraha Nusantara, PSN Korda Denpasar, nglaksanayang malam perenungan ring kantor PHDI Bali. Parikrama puniki pinaka pangupaya nincapang rasa éling sajeroning ngamargiang darmaning agama miwah darma negara. Parikrama kadulurin antuk upacara majaya-jaya sané kamiletin antuk pengurus PSN, koordinator kecamatan, Korcam sajebag Kota Denpasar sané anyar. Wusan punika kamargiang Santi Puja sané nyarengang 23 calon pandita saking dura Bali sané sampun ngamiletin workshop PSN Pusat ring kantor PHDI Bali. Ketua PSN Korda Denpasar, Pinandita Putu Gede Suranata maosang, ring kalih warsa pamargin PSN Kota Denpasar, panureksan majanten kabuatang mawinan prasida nincapang angga. Pangaptin ipun, pengurus wiadin anggota PSN Korda Denpasar, prasida ngamargiang swadarmannyané soang-soang, inggihan ring darma agama wiadin darma negara. Ring iwisannyané sané kaping kalih puniki, PSN Korda Denpasar taler sampun prasida ngamargiang makudang-kudang parikrama. Nah, dari tema ini kami ambil, kita dalam 2 tahun perjalanan PSN Denpasar, kita mesti mengevaluasi diri, tentu dengan merenung kembali untuk menyadarkan diri sehingga kita dapat meningkatkan kesadaran masing-masing diri. Jadi untuk melaksanakan swadarma maupun baik dia dalam organisasi sebagai pengurus maupun sebagai anggota Pinandita sekaligus untuk bisa melakukan swadarmanya dengan baik sehingga apa yang terjadi kesan saat ini adalah orang yang disucikan biar benar-benar itu bisa dihormati oleh masyarakat. Ketua PSN Pusat Pinandita I Wayan Rajin rumasa seneng sampun kasarengang makilingin pakéling kaping kalih PSN Korda Denpasar. PSN Korda Denpasar kaaptiang prasida rajeg saha prasida ngwantu ring pawangunan pemerintah Kota Denpasar. Kita mengharapkan agar PSN yang ada di Kota Denpasar ini akan memberikan satu kontribusi yang baik pemerintah di Kota Denpasar. Soang-soang Pinandita kaaptiang prasida ngamargiang swadarman ipun sabecik-becikné nganutin sareng visi PSN Korda Denpasar, sapunapi mangda para Pinandita profesional kawéntenané. Jaya Kusuma, Bali TV.